karakterar sem við elskum mest að gera músík. Já. Og það svo gott að geta unnið saman eins og við höfum svipaða skoðanir með þetta allt. Já, það alveg rétt. Það mjög sjaldan sem að ég ósammála Davíð eitthvað þegar það kemur að tónlistinni. Reyndar þá ég frekar svona góður íslensku clean cut með það sem ég vil. Hvernig ég vil hafa hlutina varandi minn part, sko. En hérna, ég bara heppin að fá að vinna með snillingi. Sömmulegis. Já, við vorum bara heima í Kongsvinger og Jóhanna var neyri í eldhúsi. En svo vanalega. En svo vanalega. Og ég sagði við hann að ég ætlaði að kíkja upp á Efrahæð og sem er lag. Og ég hafði verið að vinna dálítið þessa dagana í að búa til Eurovision demo, þannig að þetta endaði á því að fara í Eurovision líka. Þetta gerðist þannig var lagið til. Já, það gerðist á mjög skömmum tíma hér. Bara meðan ég var að taka til Eldurssonu. Hins vegar þá var ekkert planið, þú veist, ég segi alltaf, ég ætla ekkert eftir í Eurovision. Ég sagði það eftir þessu trú og ég sagði það eftir nótt. Og hérna, Davíð samdi lagið eiginlega fyrir kallmann. Já, það var upprænlega samdi. En fyrst að ég var heima, þá var svona auðveldast að ég myndi bara syngja demóið sem er þið sendt inn. Síðan kemst lagið inn og þá ekkert neginn var svolítið erfitt að fara frá demóinu sem að ég söng. Náttúrulega bara gaman fyrir okkur að fá að keppa saman og... Já, nákvæmlega. Og bara sigur út af fyrir sig að finnst mér að hann sé með 25 ára með lagið þessari keppni. Ég vil að áhorfendur kannski finni bara gleðina og kraftin sem í laginu og njóti þess bara að vera með okkur og hlusta. Ég kalla þetta gleðipopp af því að lagið einhvern veginn þannig. Það bara svo mikil hamingi og gleði og það einmitt akkurat það sem við viljum gefa frá okkur og vonum að fólk finni líka.